Ti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengagyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dala Kinapudno Ken Biag. Naawat yung kadin dagiti lima asako anateng nga impawit ko. Eddie. Awan mo tinaw-awat ko, Manong Dani. Ha? Ni, kat may dilaang umuna alawas ng impawit ko iti konduktor ti jeep. Imbati na kanumot iti sigod na pagdiskargaan na. Noon ay diskargada. Di ako man nakitak. Awan mo. Ay, sayang ah. Nailawan nga rudin ah. Ay, una yan. Sayang dagiti nagbambanugak anatang, Eddie. Siguro ah. Tawan mo at talaga tinaawat mo iti asawak. Kanyamat din. Sino nga tan nga iti nakala ka dagijay? Ang mga no tinakaw mo't dagiti akong kumboy. Ah. Kunaklakit din na dati masingir ko ita. Tayo sa tinamnamag nga igatang ko kumay abono. Ngamawan mo't gayam. Pasensya ka, Manong Dani. Inton maminsan, si Kanton ang mismo timangyag dito itinateng mo. Anya, napukaw dagiti lima asako dagiti natengay pawit mo kunam. Ne, kasano kumaama pukaw kat adamot nagan na. Dahil tangarod ti saludsod ita nanang. Adamot na isurat anagan, ngam napukaw lata. Ay, sapay nagni na itati presyo dagijay aklase tinateng. No kwenta ak nanang. Medyo dakkel mo't ati napukaw kanyak. Saan nga tang agul-ulbud lang kan kadayjay nga ede? Nga ta, nanang? Kasla imposiblimat. Tagpada da nga agasawa nga aktibo iti simbaan. Ay, wanmat kit di ah. Imposible ba't nga ramidan da tagtakaw, wano agswitik. Mala. Baybayan yun, nanang. Amangan no talaga nga agkasapulan, dyan nagtakaw. Iso akasla tulong kun kan kuana di tinakaw na. Apa niya inlibak mo ti agpayso lakay. Naawat na mo dagiti lima asako anatang ni Manong Dani ah. Adtoy pay nga ro dagiti sako ang nakaikargaan na o. Adapay nagan na nakasurat. Tagtagari. Iyawid mo kit di dagita asako iti balay. Tanawan sa balay makakita dito'y pwisto. Anya? Kung daw ay tanday to'y bakit. Saan ka bumak ng adagos? Ano di mo ti agdiskarte? Kupinan kit din dagita asako tayo dulin mo. Masapol akas to'y tiramidan ta. Tap no mabiit ang makakwartata iti nawadwad. Sige, ti makaam mo. Iyawid ko nga ro doon dagiti sako. Amang ano da makakita, kat ibagada pa'y kani Manong Dani. Angan ti balay mi. Idulin ko dagiti sako. Nakalukat pa'y laang mo ti tawa ti balay. Saan nga tapay anak kapanaw ni Minda amapan mang sukon iti anak ko iti pagadalan da? Ay, Minda! Minda! Umay ka man ditoy, darasam! Apay ka di manang? Ay, nagbuntog ka lakid din aya. Nagbuntog ka nga gungunay. Ha? Nalpas mo kumandag ita trabahom.
Ay, sige, rumor kan. Mapan mo sukunan ti anak ko iti pagadalan. Diyak kayat amalagla daw ka. Wen manang. Nay, nagapit kan sa manan kadagiti mulam anateng adanay. Wen nanang, kat maragsakan ta medyo ado ita tinapit ko. Di mo ko naan nga ipawit mo manan dagita iti konduktor ti Jape. Ah, Amangan numapukaw tumanan. ay, saanan nanang? Siya ko na mismo ti mangitulod kadagiti naapit ko anateng. Ora pagsubli ako na, basta ti importante, maitulod ko dagiti naapit ko anateng ken ni Ede. Ay, naimbag ko maano bayadan da adagos anak ko. Hanggang saan mo't nga road. Saan niya minakayat dagiti a tao ti palugi nanang? Sige, itulod mo lang nga rodan anak ko. Ado ita tinapurosyo anateng nyo manong dani. Wen Ede, iso nga intulod ko dito pwesto yo. Tapno sigurado ang makadanon kada kayong agasawa. Manuasa ko amin dagita. Sangapulo amin, Ede. Sige. Batim nga rodan. Alam to ti bayad na inton malako amin dagita manong dani. Ede, di la mabalin ang mga advance ka. Ay, kumangam na. Bigla mo tabi mabati presyo itan. Bayadan min tulangan no malako mi. Ay gando di yo kayat. Mabalin nyo nga ipan iti sa bale. Nga may pasigurado kada kayo. Nababati presyo da ita itinateng. Anya? Sige nga ron. Ibatik langan kan kadagito'y nateng ko. Umay kung tulangan sublyan, ti bayad na, inton malako yo. Ne, rumor kami minda. Masapol ang masapa kami ang makasangpot iti pwesto a paglaklakwan mi. Wen manang. Nakaturog pa lang di anak ko. Makaamukan ton amang riing inton nakaluto ka. Kitaam, tadi matinag iti kama. Wen manang. Sige. Sigurado nga inwarada man ang tinagsukatanda iti Seledda. Mapanak iti Seledda. Kitaak man no nakaturog pa iti anak da. Ay sus. Nagwara nga agpaiso ditoy. Uray ti basura da. Inwarada latan ditoy. Adda sa ako iti sirok ti kama da. Alaak, taiso ti pangikargaak kadag iti basura. Nay, anya da ito nakasurat ditoy. Naganmat niya ang kaldani. Nagkargaan na siguro itinatnatang dagitoy. Nga impaw it na iti pwesto damanang Marta. Ay nalakay. Swerte ta talaga ang naglako itinatang ni Manong Dani. Agasam,
Nagtriple pa yun ti presyo na. Bumak ng taadagos no kastaya ka na yun, bakit? Ang awan pa'y mo't ni Manong Dani nga umay agsinyer. No, may to dito ni Manong Danay. Ibagamton ang nadadahal dagiti nating na. Gaputasaan na nalako. Anya? Ibagamton ngayon basura ta na. Adabasit na lako ta. Ngayon nababala ang ti presyo na, kunamton. Lakay, di mo't sikatin ang ibaga idi kanyak. Adi kay agtakaw, wino agswitik, wino agulbod. Saan asak tinaggapuan dahi ta asarita? No di kat, iti Biblia. Kan may sa. Hindi pa aktibo ak iti simbahan ngayon bagak ti kasta. No itan, awanan. Basta kasta ti ibagam. Ibagam to, ang nadadahal dagiti natag ni Manong Danay. Marta, umay ko kuman alaan ti bayad dagiti natag nga in-deliver ko dito pwesto yaw. Ay na, husto ko man o nasapsapa kayo nga imay. Tapno nakita yo dagiti natengyo. Apay, Marta. Saan analako dagiti natengyo? Nadadaol da. Iso nga imbasura min Anya? Basit lang namin tinalako mi. Bigla mi na bimagsak ti presyo. Iso ang basit lang ati maibayad ko kan ka, Manong Dani. Nauma ako nga agmulay tinatag, nanang. Anya? Kanayon namin nga agmalasak kadagiti apit ko. Kasi awan man yung tinaganap ko kadagiti in-deliver ko anatag. Nadadahal ka no. Kastati ko na ni Marta nga asawa ni Eddie. Ay, unay matdaytan anak ko. Idi damaw, napukaw ti inapit mo. Ita, nadadaal. Kasta siguro talaga, nanang. Namuwak mo't nimin, asaan lang adagiti natang ko ti mapukpukaw, ken madadadaal. Uray ti natang nga idil-deliver ti dadduma, iti pwesto da Eddie ken Marta. Ay, agad, anya nga daramidem ita. No naumakan nga gargar din ako nam. Pampanunutot nga ipaabang langin iti sabali ti garden ko. Taga-brodak langin. Barang iti abroad ti pakasarakak iti swertek, nanang. Ita ti sweldo mi ti makabulan, minda. Ngam agsubli ka mo't ladagos iti balay Awan mang itulod iti anak ko iti pagadalan da. Wen manang, bilin ngamin ni tatang ko nga agawid akpay laeng. Tamasakit ti inak. Ala, mapan ka nga rudan. Ang pangaasim, agsubli ka mo't ladagos, minda. Di kay agdanag manang. Mapan ko lakitaan ti inak. Agsubli ak mo't laadagos. Uncle Danny, da kayo gayam ti akin kuko iti lo ti akayat ni tatang nga abangan. Tamulaan da iti nateng. Wen, ket nasayat met. Taninayunam ti kwarta ni tatang mo, apagbayad na iti abang na kanyak. Minda. Wen Uncle Danny, takakaiso nang interdag iti amok ti sweldo kiti makabulan. Wen gayam niya. Agpapay ka kas katulong. Ay wen, asino nga dagiti amom? Damanang Marta kan Manong Eddie, Uncle Danny. Anya? Ni, kat naam amok mat dagi jay.
Isuda ti pangidil-deliverak kadagiti maapapit ko anateng. Nakitak nga rod, Uncle. Adda sa ako yung ije balayda nagkargaan nyo kadagiti nateng nyo. Nakasurat ngamin ije tinagan nyo. Ti address yo, kan ti pizza. Ah, Iso nga amok ada kayo ti maysa amang supsuplay kadakwada iti nateng nga ilaklako da iti pwesto da. Nukas ta nga road, linuko da kalaang dagiti agasawa nga Eddie kan Marta. Agasam da ita, naawat damot gayaman ngam ibagada asaan. nasakit nga rod tinakom ko itinaamuak, nanang. Baybayan tayo. Anya nga rod, nukas di pagragsakan da. Sana bali. Dumtang tumot lang ti karma kadakwada. Alamatan Marta. Sungbata mong tidat-daton ko nga ayat ko kan ka. Kasyan ako, mama. Ay ayatan ka. Sika talaga. Di na kulit-kulitan. Amumat nga addan asawak. Marta, amok daytan. Ngam sana parikot dayta? Uso itan ti makirelasyon iti addahanan iti asawa. Si Kamat, pagkat katawaan nak, Milton. Agpay sumot ti bagbaga ka. Saan lang adata ti kastoy no bilang lang? Sika talaga. Nakulit ka unay. Sige man laangan. Wow! Agyaman ako no kastaman. Marta, Iti, ayan dagiti babak na nga papagayam ko. Napan kami nagkasino. Kasino? Makisugsugal ka, mahit. ay, say-sayang ang lati kwarta. Di mo ko na nalapdan na kiti dayta edi. Kakaiso na dayta lati pagliwliwak. Pawilan na kiden. Bimabayan ka, nagbarbar ti kakasta. Anya ko matiganas nga do ti kwartata. No saan ta nga ramatan nga agpalpaliwa. Enjoy your life, Eddie. Saan ka mat akasta asigod, Marta? Uray ti panagkawkawis mo sa balin Of course! Masapul mo't ang ipakita asaanan na marigrigat to'y kasangsangom nga asawam. Awan kalipay ni Eddie asimang pot minda. Rabi na. Awan pa'y mat manang. Ay, sige. Da kayo lang ang timang rabi iti anak ko. Kalpasan na, maturog kayo ni iti silid mo. Rumarak mo't lang, tada papanak. Ay, sige manang. Ay, talaga nagbaliwan ni Manang Marta. Kastamot tan ni Manong Eddie. Gapo iti kinaado ti kwartada. Naggap-gapwam manan garanggan diyang babae. Ay, awan bibigyan Ay, sus. mo. Amo ka! Ay naapo. ka manan iti lalaki. Aga padamanin na agasawa. Dinusap ka. Anya nga tatirombang nga aramida.
Da kami itan iti asawak ti magsukay iti lote nga inabangan ni tatang kanya Uncle Danny, Lola Ursula. Ngamin, lumakayan ni tatang. Ah, kasta aya. Nakiasawa ka mo't gaya man. Manipod nagikat kan kas babaw ng damarta kan ede. Wen, Lola Ursula. Agad, kumusta mo't nga dagi nga agasawa balasang kaw. Damag ko kat bimak ng dansa kanon. Pudno, ngam, nagsinadamutan, Lola. Nakidan na ni Manang Marta iti lalaki na. Nimot Manong Eddie, nagbalin asugador, bartikero, kan mamalot. Anya? Damag ko pa'y kitikat inlako dan tidakkel abalay da iti syudad, gapu iti sugal. Kat nimot Manang Marta, inibus na mo't ti kwartada iti bangko, gapu iti panagkaskasino na. Akadwa na dagiti gagayem na ababak nang. Uncle Danny! Nakaawid kayo mat gaya man dito Pilipinas. Wen, Minda. Ay na. Nagdakkelan ti nagbaliwan ti biyag mo ita. Kan, at dapay gaya man pamilyam. Kan dakkel pa yan ti balayo. Wen, Uncle. Kaasid ti Diyos. Manipod idida kami tinangsukay iti inabangan mi agar din nyo. Nakatsamba kami mat akanayon iti mayat a presyo tinatang. Ay ka talaga nga rod aswerte kayo, ano kasta? Nga medisak pa lang timang suksukay iti dadya adaga. Medyo manasak. Takas ano? Linukudak mo't gayam da Marta kan ede. Ay, amuyo ka di, Uncle Danny. Hmm. Nagsinadan nga agasawa. Kasta ya. Ay kat, ayan nga itan ni ede. Damag ko kat nagawid mo tan diti probinsya tayo. Ah, Agsapol kano iti mabalin na apagmulaan iti natnatang nga ilako na. kat kasanon ti pwesto da iti tiyendaan. Nabayagan nga in give up da dayjay, Uncle Danny. Sa dino tinaggapwam, danay. Ije balay da Minda, nanang. Napan ko insublin ti kwartada. Tadya ko nagsubli di abroad. Iso-aso kayok manin ati lote a pinaabangak idi iti amana. Ay, katuwan ah. Tapno at da serbitidwa alugan mo apang biyahe iti nateng anak ko. Manong Danny, umayak kumag-apply. Kas trabahador iti gardinyo. Talaga ngamin ngawan kwartak ita. Mabalin matlat ta, edi. Sikat ti mga iwan kadagiti mula. Aging ka amaapit. Di kagdanag. Tasyak ti makaamu iti amin nakasapulam. Agyaman ak Manong Danny. Tinaskan kat adapang gadak. Wan Kandi kagdanag, edi. Tadyak aramidan ken ka. Tikas iti inaramid yu iti kanya kita asawam. Ipagayo nga awan tinaawat yu anatan. Idin to tadagayam. Manong Danny, pakawanan na ko ma. Pagbababawiyak itan tikas day nga nararamit ko kan kay di. Kinapudno na, mapon konsensya itan. Ala. Sana balit na napalabasin day jay, edi. Napakawan kan. Basta tikid dawag lang ita. Tarimaanam ko matitrabahom. Ken, agbalin ka anapudno.
Nasaysaya atan adagiti pagimbagan ti intay aramidon, tapno awan ti intay pakababalawan, ken awan ti intay pakabasulan. Papagayam, ditan tinagipusan, ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Carino, iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.